Rannahooajaks oleks vaja keha trimmi saada. Kõik teavad, et pigem võiks siis süüa porgandit, mitte suhkrut. Eks? Aga mõlemad on tegelikult süsivesikud. Nad koosnevad samadest keemilistest elementidest. Milles siis tuleb see, et porgand on tervislikum kui suhkur? Sellest videos saadki teada, sest tänase bioloogia video teemaks on süsivesikud ning kuidas need meie toitumist mõjutavad. Alustame sellest, et mis asjad need süsivesikud on. Süsivesikud on molekulid, mis koosnevad süsinikust, vesinikust ja hapnikust. Ja sellises vahekorras, nagu koosneks nad süsinikust ja veest. Sellest tuleb ka nende molekulide rühma nimetus. Süsi plus vesi võrdub süsi plus vesi plus K. Süsivesikute ahelad on erineva pikkusega ja suuruse järgi jaotatakse süsivesikuid kolme rühma. Monosahariidid, oligosahariidid ja polüsahariidid. Monosahariidides mono tähendab ühte, nagu monokulm, monoetendus, monogaamia. Saad aru, ainult üks kulm, üks esineja, üks suhe. Antud juhul üks sahariidi molekul. Monosahariide kutsutakse ka lihtsuhkruteks, sest nad on kõige lihtsamad süsivesikud. Monosahariidid on näiteks glükoos, fruktoos ja galaktoos. Glükoos on rakkude põhiline toitaine. Glükoosi toodavad taimed fotosünteesi käigus. Meie ise glükoosi toota ei suuda, aga me saame seda tarbides taimseid toiduaineid. Glükoosi leidub enamikus süsivesikuid sisaldavates toitudes. Aga lihtsuhkruid on peale glükoosi veel. Näiteks ka fruktoos on lihtsuhkur. Fruktoosi molekulvalem on sama, mis glükoosil. C6, H12, O6. Nende ehitus on aga erinev ja seetõttu nad käituvad meie organismis ka erinevalt. Näiteks tajume me fruktoosi palju magusamana kui glükoosi. Fruktoosi on rohkesti puuviljades, mees, õites, marjades ja paljudes juurviljades ja eriti suureneb fruktoosi hulk puuviljades, kui nad hakkavad üle küpsema. Siis nad on kohe eriti magusad. Kuna fruktoosi on palju puuviljades, siis nimetatakse fruktoosiga üllatus-üllatus puuviljasuhkruks. Ja siis on veel kolmas monosahariid, galaktoos. Sellel on ka täpselt sama keemiline valem kui glükoosil ja fruktoosil, C6, H12, O6. Kuid jällegi, veidi erinev struktuur eelmisest kahest. Galaktoos on osa piimas leiduvast süsivesikust laktoos. Aga lisaks glükoosile, galaktoosile ja fruktoosile on veel ka riboos ja desoksüriboos. Erinevalt teistest sisaldavad need monosahariidid 5 süsinikku. Riboos ja desoksüriboos on väga olulised, kuna nad kuuluvad nukleiinhapete RNA ja DNA koostisesse. Pikemad süsivesikute molekulid koosnevad mitmest monosahariidist. Süsivesikuid, mis koosnevad 2-10 monosahariidist, kutsutakse oligosahariidideks. Oligotähendus tuleb kreeka keelest ja tähendab mõned. Levinud oligosahariidid on laktoos, maltoos ja saharoos. Laktoos koosneb glükoosist ja galaktoosist ning seda leidub looduslikult piimas. Paljud inimesed ei suuda täiskasvanuna laktoosi seedida, mille tagajärjeks on laktoosi talumatus. Aga mida see tähendab, et ei suuda laktoosi seedida? See tähendabki seda, et seedesüsteem ei suuda laktoosi lammutada laiali monosahariidideks. Laktoosi molekul on aga liiga suur ja see ei saa rakkudesse imenduda. Seetõttu jääb laktoos sooltesse ja liigub jämesoolde, kus on palju baktereid. Sealsed bakterid hakkavad hoopis laktoosi lagundama ning tekivatavad selle käigus gaase, metaan, süsihappegaas ja vesinik ning happeid. See aga tekitab kõhuvaevusi. Maltoos koosneb 2 glükoosimolekulist. Maltoos tekib, kui odraterad idanevad ning selle käigus tärknis lagundatakse väiksemateks osakesteks maltoosiks. Maltoosi kasutatakse näiteks õlle ja kalja tootmisel. Saharoos ehk lauasuhkur koosneb glükoosist ja fruktoosist. See on see sama suhkur, mida paneme tee või kohvi sisse. Tulles veel kord tagasi. Kui omavahel on ühendatud 2-10 monosahariidi, siis neid molekule kutsuti oligosahariidideks. Nüüd, kui aga omavahel on ühendatud rohkem kui 10 monosahariidi, nimetatakse seda polüsahariidiks.
Poly tähendabki siin sõna ees palju. Näiteks polügaamia tähendab mitme või paljude naiste pidamist või palju suhteid. Polüsahariidid on näiteks tärklis, glükogeen, tselluloos ja kitiin. Nagu enne mainisin, siis taimed toodavad glükoosi fotosünteesi käigus. Ja kui seda jääb üle, siis muudetakse glükoos tärkliseks. Mida näiteks kartul säilitab mugulas, aga teraviljad näiteks ka seemnetes. Kui energiat on juurde vaja, lõhutakse pikk tärklise ahel jälle tagasi väiksemateks molekulideks. Ka inimestel ja teistel selgrooksetel on energia säilitamiseks kasutusel oma polusahharid. Meie säilitame oma liigse glükoosi glükogeenina. Nagu tärklis on glükogeen polüsahariid, mis koosneb paljudest monosahariidi, antud juhul glükoosi molekulidest. Glükogeeni hoitakse tavaliselt maksa- ja lihasrakkudes. Inimeste puhul töötab see umbes nii. Kui ma söön kartulit, siis minu seedeensüümid lõhuvad kartulis oleva polüsahariidi tärklise glükoosiks. Glükoos on aga piisavalt väike, et saab imenduda rakkudesse ja verre. Nüüd, et meie veresuhkru tase ei tõuseks liialt kõrgeks, toodab meie organism, täpsemalt kõhunääre, insuliini. Insuliin aitab glükoosi salvestada lihasrakkudes ja maksas glükogeenina. Energia salvestamine on üks põhjus, miks polüsahariidid on olulised. Kuid neid põhjuseid on veel. Näiteks taimerakkude seinad koosnevad polüsahariidist, mida kutsutakse tselluloosiks. Tselluloos ongi see, mis teeb köögiviljad krõmpsuks. Ka suurem osa puidust on tselluloos, mis teebki puidu tugevaks. Lisaks valmistatakse puidust paberit. Tselluloosi ahelad on pikad ja sirged. See annabki tselluloosile jäikuse, mis on taimerakkudele oluline. Inimesed ei suuda tselluloosi seedida, kuna meie seedeensüümid ei oska tselluloosi lõhkuda. See aga ei tähenda, et tselluloos ei oleks meile vajalik. See läbib meie seedesüsteemi nii, et organism seda ei omasta. Aga see on väga oluline meie seedimisele. Mõnikord tselluloosi molekulid ümbritsevad ka tärklist, nii et ensüümid ei pääse kohe tärklisele ligi ja ensüümid ei pääse seda kiiresti lagundama. Sellistest toiduainetest nagu sai või küpsised, kus on palju tärklist ja vähe tselluloosi ehk kiudaineid, saab meie organism energiat väga kiiresti. Tärklis lagundatakse kiiresti glükoosiks, mis imendub kohe verre. Kui aga süüa toitaineid, kus on palju kiudaineid, nagu köögiviljad, puuviljad, täisteratooted, siis nende seedimisel toimub tärklise lagundamine aeglasemalt, kuna tärklise molekulid on ümbritsetud kiudainetega. Seega ei pääse ensüümid tärklisele nii kiiresti ligi ja tärklise lagundamine toimub aeglasemalt. Seetõttu ei tõuse ka veresuhkru tase nii kiiresti, küll aga ühtlasemalt. Lisaks on kiudained vajalikud ka bakteritele, kes meie seedekulglas elavad. Tselluloos on polüsahariid, mis annab taimerakkudele tugevuse. Kuid ka osad loomaliigid kasutavad polüsahariide enda ehituse tugevdamiseks. Näiteks lülijalgsetel, nagu putukatel ja vähilaadsetel, on kõva väline skelett, mida nimetatakse eksoskeletiks, mis kaitseb nende pehmemaid sisemisi kehaosi. See eksoskelett on valmistatud polüsahariidist kitiin, mis meenutab tselluloosi. Kitiin kaitseb neid väliste jõudude eest. Millest siis tuleb see, et porgand on tervislikum kui suhkur? Porgand on tervislikum, sest molekulid on pikemad ja sealt saab energiat aeglasemini. Rääkimata sellest, et kiudained on kasulikud soolestiku bakteritele ja et porgandis on palju vitamiine. Mis me siis veel sellest videost õppisime? Süsivesikud jagatakse kolme rühma. Monosahariidid, oligosahariidid ja polüsahariidid. Seedimise ajal lagundab keha oligosahariide ja polüsahariide monosahariidideks. See on oluline, sest just monosahariide suudab organism kasutada energia tootmiseks. Nii et kui sa sööd süsivesikute rikast toitu, siis sinu veresuhkru tase tõuseb. Oluline on ka see, et meie seedesüsteem ei toimi kõigi süsivesikutega ühtemoodi. Näiteks tärklis ja tselluloos on mõlemad polüsahariidid, kuid tärklist me suudame seedida, tselluloosi aga mitte. Seega, süsivesikud on meile energia saamiseks ja säilitamiseks olulised. Vältima neid kindlasti ei peaks.
Küll aga on süsivesikul ja süsivesikul vahe. Seega eelistage jõudainete rikkaid toiduaineid, nagu köögiviljad, puuviljad ning täisteratooted. Aitäh vaatamast! Kui sulle see video meeldis ja tahad selliseid rohkem näha, siis vajuta telli. Otsi videoõps üles Facebookis ja Instagramis ja räägi meist kindlasti sõpradele, sugulastele ja tuttavatele. Anna meile kindlasti kommentaarides teada, kui video tekitas küsimusi või mõtteid. Ole mõnus, elame veel!